Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Ini kembali di Rusmarica Channel dalam video edukasi tanaman. Ternyata di tempat seperti ini tersedia bahan bonsai, teman-teman. Ini kita lihat ada pohon loa nih. Tanaman loa ini kayaknya dibawa sama burung ya, teman-teman. Kita lihat lagi. Ini juga ada tanaman soka. Yang aneh lagi, teman-teman, kita melihat ada pohon beringin yang bergelantung di sini. Lihat. Ini lagi nih. Ini anak nakal atau juga hokianti, teman-teman. Mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duh, suara apa itu? Kabur.